Umviriza rero ndakubwire, jewe burya mw'iryo joro riheze mu nda cyakweze, kirakwega, kirakwega yo. None reka gukwega gute? Mu by'ukuri n'ubuhimbirwa we nturonka ibiguhagije. He so. We muhungu, we muhungu, we narakubwiye, we naho tubanye nawe, ntabwo nakubwiye uguma umbwira yuko jengo ariko mbe wewe duheruka kujya ryari? Ya petit, reka sha, reka. None aha naho umwana arira nyina ntiyumvesha. We hano hantu twahaje uzoba urandabira gusa petit, ndakese saa yawe burya kirakeka. Oya, oya, kwigirisha we nturi umuhimbiri nkanje. Ejo ndi mwishure, petit, ujya mwigisha ariko aratwigisha, urabona twe twize ku mugoroba ejo, uruyaga rwaraje mu nda rurahuha. Toka. Yo nubu numva yo. Burya iyo nza ndajya nka kurya we, burya we ntuba warapfuye petit. Mumenya ko turi mu rushako nawe, reka. We kuzurajya kujya nawe ubona je nzobaho. Wabura kubona akamapfa. Mbe wewe ndakubaza, jewe ko na mbere bakuzana uduharagura, urabona wewe dupanze hamwe, urabizi turabanye, baturungitse hamwe abavyeyi kugira tubane kuko tuva hamwe. Mbega jewe ko mperuka kuzana uduharage, wewe wazanye iki? None nzira ntirikira kubera wewe shaka nzane ibiharage, nzane ubugari, nzane umuceri, amakara, byose nirye nimare. Nawe uravuga ukamenga watobotse nibyo, bakazana ibi, bakazana ibi, bakazana igitoro cyarabuze, irasiyo barayindungikira igahera mu nzira, kandi iyo baheruka kundungikira yarabuze kubera yabuze umuntu ayiza. Oyavu nome gitoro nticyabuze, ahubwo ntimwarimo. Ubwo petit, njyantege ukunyene tuba nk'umuceri. Yego. Nta n'amashukomwe. Oya, amashi mugabo gusa naho ndayakumye, yego ndashobora kuyakuma ntubizane, mugabo ntiwamenze uko nyene gusa kwakwanya, kuko jewe urashobora kunjana ibuhiga. Wapfuye. None noba nkomeye. Amayango batokumbaza. Nyaruka. Njyagende hajya kurya mu petit, hajya ni uko nyene iyo ndenesha ndafata iyo Koresha nkofero. umwanya, jewe ngomba mbe noza bijya vyombo. Abo ndabizi yuko atagaciro aza n'utyo ubuhimbiri bwiwe sha, baturungitse kubana n'umuhungu w'igihimbiri nk'icyo, naho tuva gatumba kamwe. Urabona ko nta n'isozi ikomye, ntacyo ave kubyoza akayi koko ntiyakivuga nyuma tuba turanywera mwakagwa nyine, mugabo mwinongoza akagwa sinzanzu uzogakura pe. Naco cananaguye nifira ye. Kino rero ni ca kindi, kino ni kimwe twari twarabuze, kandi rero bino bikoresho ntuzobona ndavyigenga. Ko nguma ndabimara ataraza ujya mu ndabishya mubiri gute? Je sindavyumva. Ndabitware gute? Ndabitwara mu butine, ni butine neza. Ibintu biruzuye, amaji, onja, ibirungo, amafanta, abakiriya. Ariko ntaco, je nzorindirira aha nyene, aha nyene niho hazompirasiye. Karibu. Amakuru? Amakuru ni sawa, karibu kiriya, karibu, karibu. Mbega utuntu ngaha aha? Aha nta kintu na kimwe kihabuze, ibintu vyose aha niho nyene kw'ibotike nkuru, abagura, abagurisha naha. Yego kabisa, ubwo nari mfise akazigo, umpa amahera. Akazigo nta ngorane n'imwe, kuko aha niho tugurira tukongera tukagurishiriza. Weza naho kazigo nta na kimwe. Mbe ibiharage bigurisha ngaha, babigura ngahe? Je nari ndabifise burya. Ibiharage bivana n'ingene bimeze. Ndabizi we ko abanyamuji dutunga vya bindi bita musirimu, sivyo? Bijya kweri, jewe ndabigurisha ngaha 1500, ndabikugurira nawe ndaguha 1200, kuko nanje ndarindira 300 nyene kugira. Nawe uranzimba mugabo, ni hatari. Bo burya rero ndabifise aha, naje ndabizanye. Ubwo reka ndabiguhe. Nta ngorane. Jewe ibyo ibyo nta ngorane bira. None waje wiga. Amahera n'amahera, je nshaka inoti. Weni. Ivyo ni bikibi none? Izi si zawe tine none izi? Ewe, Kura wewe. Umviriza uno muhungu we boss, reba izo butini umpe ngende ndazoza. Oya. None oya, umvereza we, banza ureke basi, banza umurekure ndakubarira. Ndamurekure? Mbega yanyivye we? Oya, mwese muri abakiriya, ntaco. Kubera yaje kugurisha, ne nawe uje kubaza ibindi bintu. We banza umurekure tuvugane mwese, genda bumviriza ati rengo byagenze gute. Uyu muhungu je turabana mu nzu harya, tupanze hamwe, twavuye kugatumba, urumva? Hanyuma rero uburyo uwo muhungu je yambwiye ngo noze ivyombo, ngagiye kuzana umuceri, none namukurikiye buke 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 kugeza mu butina zarapatagiza namwumvi hariya. Oya, ingo. Oya, umviriza, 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 wabonye ko yikanze we wampenze. Jereka ndakubwire, kandi ni navyo birumvikana. Jewe yaje ambwira yuko ari biharage aje kugurisha yirimyeke. Jewe arazi ngo ndamugurire, ndiko ndabipima, ndamubajije ati: "None kubera iki ubizanye mu birato?" Aca ambwira ngo ni kubera ngo amasashe bayakuye, ngo ntahandi yari kubizana. None kumbe uvuze ko mwari mupanze hamwe, irya ni ration rero abavyeyi babazaniye, none ariyo muriko muragurisha nkuko? Nibiharage je barungikiye je, ko wewe nta n'uruteke afise mu nzu. Je rero nari ndiko ndoza ivyo, mbambwira ngiye kugura agaceri, burya numvise intipata gice nyuma yanje, hanyuma ca ndakebuka, ca nsanga ahubwo wa muhungu ariko aranyobanyoba, ca ndeka ndamukurikire ndebe ibintu atwaye. Niko kuza asanga muriko muragura utwo duharage twanje utwo nyene utwo, urumva nyene ntacyo nukura, ca nterefona muri ndabivuga. Mwana wa mama, tuza. Ariko mugo je ndafise ikibazo muhira. Abavyeyi babarungika ari uko bavuga ati: "Genda muze kwiteza imbere", bakemera bakabaha i ration muza kurya. Mugo aciye agira ibintu nkene ivyo, uwo naho yiga ntaco azovamwo. Burya ivyo ntiwumva ko bisa na ba bagabo n'abagore babana, abagabo bageze mu kwezi kwa gatandatu n'ukwindwi? Bariko barimbura bagaca bashora ibintu byose barimye, kandi akabishora atavuganye n'umugore wiwe. None nk'ubu banazova mwiki naho ariko ariga abantu bubu ko mwiga adashoboye kubana neza n'abantu, azovamwo iki? Ehera abarenda kubwira wewe, ibiharage byawe bitware, mugabo muze murahanurana. Burya harya bababwira mubane kukubwira mugire urukundo rwumvikana. We bitware rero, genda mubirye, kandi muze murahanurana. Ivyo bintu sivyo.